Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аилатәара. Уи аусура ихы алаирхәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Акоординациатә штаб аилатәараҿы излазгәаҭаз ала, иахьа Аԥсны аус ауеит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аҿынтә аҩбатәи абригада. Уи еиднакылоит ааҩык, урҭ рахьтә ҩыџьа реаниматологцәоуп. Убри инаҷыданы Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аҭыԥантәи аспециалистцәа аконсультациақәа рзымҩаԥнагоит. Иахьазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аус руеит 125-ҩык аҳақьымцәа. Цәыббрамза нҵәаанӡа ахыхьчаратә маҭәарқәеи ахәшәқәеи раахәаразы 5 миллионк аԥара ҳмоурада ԥсыхәа ыҟам, иҳәеит аилатәараҿы агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа. Убри аан иазгәеиҭеит иҿарҵахьоугьы шыҟоу. Аилатәараҿы ажәалагала ҟаҵан ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа раанкыларазы, иара убас алахь еиқәҵаратә усмҩаԥгатәқәагьы убрахь иналаҵаны. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа игәаанагарала, апандемиа инамаданы атәыла аҩныҵҟа аҭагылазаашьа ануадаҩха аамҭазы аҵаратә процесс акомпиутерқәа ралагалара азҵаара иазхәыцтәхоит. Иаҳҳәап, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь ари амзазы иҟало аӡәгьы иҳаздырӡом. Иаҳҳәап, Асҭанда Зауровна далацәажәоит, дистанциатә арҵара система ҳазыҟаҵаӡам, уи иашоуп. Аха аҽазыҟаҵара уи ҳҭахуп, егьаҭахуп, егьа аамҭа ҳацныҟәароуп. Убри азы сара аҳәара ду ҟасҵоит аминистрцәа рҿаԥхьа, шәара ахада шәҿаԥхьа, иахьынӡалшо ҳрыцхраап ахәыҷқәа, иаҳҳәап, акомпиутер, апланшет ала реиқәыршәара. Насгьы, иаҳҳәап, арҵаҩцәа иззымдыруа рацәоуп, уигьы ҳазыхиоуп, ҳазыԥшуп, аамҭа иҳанаҭар алшара дырҵара, убри аҩыза атехнологиа дырҵара. Иаҳҳәап, аҩны ишьтәоу, ма ашкол аҿы ишьтәоу, арҵаҩцәа аҩны ишыҟоу аурок амҩаԥгара. Уи аҩыза аԥышәагь рыман, џьарак, ҩыџьара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҭысҵаахьеит, алҵшәа аман. Апрограмма зегьы иахысит, џьарак са издыруеит школк аҿы, уи аҳәынҭқарратә школ акәӡам, аха Аԥсны ақалақь аҿы иҟоуп, Алашараҿы. Убри аҩыза аԥышәа ҳамоуп, нас убри ҳарҭбаар, саргьы исҭахуп, иаҳҳәап, акарантин уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь иҟалар. Убри азҵаара шәаргьы шәазхәыцыр сҭахуп, аҳәара ҟасҵоит. Егьыс, ирылаҳҳәалап, иахьынӡалшо аԥҟара иацныҟәараат, саргьы, сара иахьынӡасылшо ашколқәа рҿы зехьынџьара ирасҳәоит, асабрадоума, анапҭарԥоума, адезинфекциа зехьынџьара, убри иацныҟәар, амҽхак арҭбааӡом абри ачымазаҩ ацәырҵыз. Акоординациатә штаб аилатәараҿы ҷыдала иазгәаҭан амза нҵәаанӡа ареспубликаҿы ишеиқәыршәахо даҽа шә-ҭыԥк аинфекциазцәа иалоу рзы. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Уи излазгәеиҭаз ала, атәыла аҩныҵҟа аԥкратә усмҩаԥгатәқәа ирзыхынҳәхоит цәыббрамза 30 рнахыс. Ряд практических решений, к которым мы в ближайшее время приступим. Первое. В течение месяца, Тамаз Мурманович, мы создаём дополнительные 100 дополнительных мест в специальных блоках по всей Абхазии в лечебных учреждениях. Владимир Владимирович, соответствующие финансовые ресурсы под это дело должны быть выделены. Второй вопрос — это обеспечение ковид-центра в Гудауте, значит, современным оборудованием для того, чтобы у них там был кислород в нужном количестве, в палатах и так далее. Не кустарно, а как-то по-современному. Я правильно понял проблему, да? Мы её тоже решим. Этот вопрос должен быть закрыт к 15 октября 2020 года. Дальше, что касается увеличения штатов в лаборатории, приобретения дополнительного оборудования и изыскания средств для этих целей. Эта задача тоже будет решена до 15 числа, должна быть решена 2020 года. Что касается ограничительных мер, эти меры здесь озвучены. Наверное, ограничительные меры надо будет вводить уже после 30 сентября, после всех праздничных торжеств. Я так думаю, хотя вы подготовите предложение. И сейчас тоже рекомендации должны быть выполнены. Это масочный режим, это то, что делается в учреждениях образования. Хочу подчеркнуть, что панические настроения под собой не имеют никакой почвы. То, что я услышал, более того, то, что я увидел и увижу, свидетельствует о том, что наши ведомства, уполномоченные ведомства принимают достаточно эффективные меры. Но расслабляться мы не имеем никакого права, поэтому работу продолжаем. Сконцентрируемся на этой работе в большей степени, и соответствующий результат в обязательном порядке будет получен. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Гәдоуҭатәи агоспиталь даҭааит. Аслан Бжьаниа дырԥылеит ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа, дазҿлымҳан аҳақьымцәа рҭагылазаашьа. Аҳәынҭқарра Ахада Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь ицымҩахыҵит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Аҳәынҭқарра Ахадеи Гәдоуҭатәи агоспиталь аусзуҩцәеи реиԥылараҿы анҵамҭа шәыдаагалоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 172-ҩык, урҭ рахьтә 52-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоу 66-ҩык рахьтә хҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Зынӡа ҳтәылаҿы акоронавирус чымазара рыхьхьеит 726-ҩык, 192-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит, быжьҩык рыԥсҭазаара иалҵит. Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылеи рхадацәа акоронавирустә инфекциа иахҟьаны иаркыз рҳәынҭқарратә ҳәаа аадыртит. Иаха ҵхагәаны инаркны аҳәаабжьы ааԥнеиԥш аусура иалагеит. Уаанӡа Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов аҳәамҭа ҟаиҵахьан, атәыла аҩныҵҟа акоронавирустә инфекциа аҽарҭбаауа иалагар, аԥкратә усмҩаԥгатәқәа рахь ҳаиасуеит ҳәа. Аахыҵ Уаԥстәыла аҳәынҭқарратә ҳәаа аркын мшаԥымза 13 рзы. Убри аахыс аҿҳәара иацҵо иааиуан. Апандемиа ҟалеижьҭеи Аахыҵ Уаԥстәыла 92-ҩык акоронавирус рыхьхьеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Москваҟа иусутә ныҟәара иалахәыз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган Урыстәыла афымцамч аминистрраҿы аиԥылара лыман. Уи аҟны иазааҭгылан ҳазну ашықәс нанҳәамзазы Урыстәылатәи аекспертцәа Аԥсны имҩаԥыргаз атехникатә аудит. Иалацәажәон иара убас ианаҭахха аамҭазы Урыстәылантәи афымцамч аашьҭра зҵаатәы. Иара убас Урыстәыла аекономика аминистрраҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы аинвестициатә программа ахархәара иаҵанакуа азҵаатәқәа ирзааҭгылан. Абри атәы аанацҳауеит аекономика аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿ аҳәынҭқарратә ҳазалхратә хеилак агәыԥ ахылаԥшратә усмҩаԥгатәқәа арӷәӷәоит. Убас арҭ амшқәа рзы аҳазалхыҩцәа аҳәааҿы иааныркылеит изакәанымкәа иахыргоз аҭаҭынтә аалыҵқәа. Урҭ ԥшаан Аԥсни Урыстәылеи еимаздо ацҳа аҵаҟа. Атәыла ҳазалхратә закәанԥҵара аилагара аҭыԥ амоуп, еиҳараӡакгьы аҭаҭынтә, арыжәтә, афатә аалыҵқәа, иара убас ашәҵатәы, апарфиумериатә, аиувелиртә аалыҵқәа рхырхарҭала. Ҳазҭоу ашықәс цәыббрамза 13 рзы аконтрабандеи аҳазатә ӡинеилагарақәеи ирҿагыланы ақәԥаразы аҟәша аусзуҩцәа оперативтә информациала имҩаԥыргеит Аԥсны аҳәаа изакәанымкәа иахыргоз аҭаҭынтә аалыҵқәа ирызкыз аусурақәа. Ари аоперативтә усура мҩаԥган Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәыла Афедерациеи еимыздо аихамҩатәи автомобильтәи ацҳақәа рыҵаҟа. Уаҟа аҳазалхратә еилакы оперативтә ҟәша аусзуҩцәа ирылшеит аҳазатә закәанԥҵара еилаганы 50 000 цыра аҭаҭын аалыҵқәа Аԥсны аҳәаа раахыгара рҽазызшәаз азинеилагаҩцәа раанкылара. Ари административтә ӡинеилагара иазку аматериалқәа нашьҭуп аҳазатә ӡинеилагарақәа рыҭҵаара иазку аҟәшахьы. Атәыла аиҳабыра рыдҵа аҟаҵарала аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Алиас Лабахәуа. Аҵиаақәа ԥхасҭа рызҭо еиуеиԥшым ахәаҷа-маҷақәа рнырҵәаразы ҳтәылаҿы иҟаҵоу рацәоуп. Иҳаҩсыз ашықәс азы ақыҭақәа зегьы ирызшан 300 инарзынаԥшуа ахәшә ақәҭәага амыругақәа. Сынтәа акәзар, 27 000 рҟынӡа ахәшәқәа араионқәа зегьы ишаны ирыҭан, иара убас еиҿкаауп атехника ахархәарала ахәышәтәра. Ахәшәқәа зегьы аагоуп Урыстәылантәи, уажәы, аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ауааԥсыра ирызшоуп аферомонтә кыгақәа. Абра иҳауит абри амармалташь акыга, аферомон ҳәа зыхьӡу, убри иара абас еиԥш иҟоуп, еизганы, абри уаанӡагьы ирҳәахьан, иара икнаҳатәуп, абри ашәырҭра ахьыҟоу нахыс уаҵны аҩныҵҟа аҭагаланы аргылара ауӡом. Уи изамоу убриоуп, адәахьы иҟақәа зегьы убра еизнагоит, ара зегь зҭалаӡом, уи нас ахәшәтәра аҭахуп, егьи апроблемақәа ҟанаҵоит. Аҩны ааигәарагьы ҟауҵар ауӡом, аҩны ааигәара ҟауҵар арахь зегь зҭалаӡом, дара рацәахоит, иаауеит, аҩны ааҩналоит, ҳхы аанаҭоит, уи афҩы цәгьоуп, зҳәаз еиԥш, иаргьы уа нас иаанханы, аӡын уа иаанхар ауеит, нас ҳаԥхьаҟазы апроблемақәа ҟалоит. Убри азы абра иҟоуп, ижәбоит, абри иара аҩныҵҟа иҭагылоуп, абри аферомон ҳазышьҭоу, абри абас аҩныҵҟа иҭаҵаны, иркны, абра иҭаргыланы, аҩныҵҟа убас еизганы иҟаҵозар, абрантә иҭалоит иара, абрантә иҭаланы, нас абра иааиуеит хыхь, убра еизоит, ианеизалак абри иара ирацәаны ианаалак, еимыхны, наҟ икажьтәуп, ибылтәуп, ма еизганы акы иҭаҵаны, абас иҟаҵатәуп. Алҵшәа бзиа алҵуеит, уаҩҵас ииашан рхы иархәазар, иара ибзиоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы иԥылон аҵарауаҩ Сергеи Бебиа. Евразиа ашьхыбнақәа рҭоурых, ргеографиа, рхырхарҭақәа рспециалист, абнаҭҵааҩ Сергеи Михаил-иԥа Бебиа ихы рылаирхәхьеит Евразиатәи абнақәа рҿы имҩаԥго аекспедициақәа 30 инареиҳаны. Иара убас хыԥхьаӡара рацәала аботаникатә баҳчақәа ирызку Европатәи адунеитәи аҭҵаарадырратә конференциақәа. Сергеи Бебиа абна аус иазку алекциақәа мҩаԥигахьеит Дрезден, анаҩс Адыгатәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Иара дравторуп 120 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Аҵарауаҩ иҭҵаарадырратә усура амҽхак акырӡа иҭбаауп. 1987 шықәсазы аԥсабара аԥышәаҩцәа Москватәи реилазаара далахәылахоит. Иара убри ашықәсан еиду Америкатәи Аштатқәа рмилаҭтә географиатә еилазаара далахәыла иашахоит. Иара убас Сергеи Михаил-иԥа Урыстәылеи Белоруссиеи Казахстани рботаникатә баҳчақәа рхеилакқәа дрылоуп. Аботаникатә ҭҵаарадырраҿы шықәсы рацәалатәи қәҿиаралатәи иусуразы Сергеи Бебиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырратә усзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Михаил-иԥа Бебиа иакәзар, адунеи зыхьӡ адыруа ҵарауаҩуп. Адунеи зыхьӡ адыруа ҵарауаҩуп. Сергеи Бебиа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа авице-президент, актәи авице-президент иоуп. Академиа аргылараҿы, аиҿкаараҿы аханатә, ахаҿы дгылан, иколлегацәеи иареи, иҟаиҵахьоу даараӡа ишьардоуп. Зураб Џьота-иԥа ара ажәа ҟәандақәа ирацәаны иҳәеит, сҩызцәа ирацәаны ишәҳәеит. Ари сара саԥхьаҟа сархәыцыртәын иҟоуп. Иҟасымҵацгьы, иҟасҵазгьы зегьы лаҵаны ишәҳәеит. Абзиараз шәзыҟалааит. Ауаҩы ихьӡала уажә нас иубилеи шәҳәеит. 80 шықәса шәҳәеит. Ари Лиосик дсыхәаԥшуа иџьшьоит, ари узеигәырӷьо шықәсаӡам. Аха 80 схыҵыр ҳәагьы схы сыԥхьаӡаӡом иахьа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа атәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Бебиа 80 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: ҳаҭыр зқәу Сергеи Михаил-иԥа, шәара зыԥсҭазаара зегьы аџьынџьтә ҭҵаарадырра иазызкыз аԥсуа интеллигенциа раԥхьагылаҩцәа шәыруаӡәкуп. Ҵарауаҩык иаҳасабала ишәылшеит Аԥсны хәы змаӡам аԥсабаратә мал аҭҵаареи аиқәырхареи. Адунеи аҿы еицырдыруа аҵарауаа, абиологцәа, иара убас аҭҵаарадырратә институтқәа рнапхгаҩцәа шәара шәеимадарақәа ирыбзоураны Аҟәатәи аботаникатә баҳчеи егьырҭ атәыла апаркқәеи реиқәырхареи реизырҳареи алыршоуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны атуризм аминистрра атуристтә усура ахылаԥшразы аҟәша имҩаԥнагаз агәаҭарақәа рҿы аԥҟарақәа реилагара аҭыԥ рымамызт. Аҟәатәи аботаникатә баҳчеи Афон Ҿыцтәи аҳаԥи рҿы атурист гәыԥқәа рыҩныҵҟа имҩаԥгаз агәаҭарақәа дрылахәын ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Агәаҭарақәа ирылагеит Аҟәатәи аботаникатә баҳча аҟынтә. Ари аҭыԥ аҿы х-сааҭк инарзынаԥшуа аус ҳуан, хаҭалатәи аныҟәарақәа маҷмызт, аха агәыԥтә екскурсиақәа ҩба роуп ари аамҭа иалагӡаны иаҳԥылаз. Сынтәа асезон шхьысҳауа ала ари иаабац сахьоуп, рҳәеит атуризм ахылаԥшразы аҟәша аспециалистцәа. Аботаникатә баҳча иаҭааз агәыԥ Пицундантәи иааит. Иахәҭоу зегьы имоума? Зегьы еиҿкаауп, нарушение ҳәагьы имаӡам. Аныҟәарақәа рымҩаԥгаҩцәа ашәҟәы иҭаргалеит. Аԥсны атуризм аминистрра аусзуҩцәа излаҳарҳәаз ала, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа ирыцзар ауп атурист путиовкақәеи абеиџьыкқәеи. Аха араҟа абеиџьык аӡәгьы имамызт. Аԥсны атуризм аминистрра абеиџьыкқәа зцым аӡәгьы иусура аанкылара азин рымам, апандемиа иахҟьаны рыдҵақәа рырԥсыҽра инамаданы. Сынтәа иара убас ирацәоуп аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рыбжьара аттестациа иахымсызгьы. Ус ари абеиџьык егьи ҳәа ак шәымазар сахәҭаӡами? Абеиџьык сара саԥхьа уа екскурсовод аус зуаз, уи нас сынтәа даҟәыҵит. Абеиџьык сынтәа иара екскурсовод сынтәоуп сара аусура саналага, аха абри акоронавирус ҭагылазаашьа амш ала ашкол екскурсоводов ҳалгеит, аха аԥышәарақәа аҭара нас ишыжәдыруа еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт. Егьыс ашкол сшалгаз аҟара асвидетельство сымоуп. Пицундантә ҳаауеит, апансионат Литфонд аҟынтәи. Ҳмаҷуп, ианакәызаалакгьы иара абри Аҟәатәи анаправление ауаа сынтәа имаҷуп. Иахьа ааҩык заҵәык роуп ҳара иҳацу, Пицундантәи. Изыхиоу сыздыруам. Егьырҭ ахырхарҭақәа рыла ирацәоума? Егьырҭ ахырхарҭақәа рылагьы уамак ирацәаӡам, амашьына бжатаны инахаагылогьы ыҟоуп, Риҵоума, Афоноума. Абри аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан, абыржә сентиабр ҳааҭалеижьҭеи хәыҷӡак еиӷьхеит уҳәаратәы иҟоуп. Ҳзыҿцәажәоз атуристцәа рыԥсшьара аамҭа активла ирхыргоит, есыҽны еиуеиԥшым аныҟәарақәа рыҽрыладырхәуеит, ҳазхәаԥшыша рацәоуп. Аԥсшьара аҟынтәи ҳзықәгәыӷуаз аасҭа еиҳангьы иҳауеит рҳәоит дара. Я получила больше, потому что я ожидала увидеть. Я знала то, что Абхазия — это очень зелёная страна, где очень красивая зелень, очень красивое тёплое море. А здесь я увидела, во-первых, море, я такого чистого нигде не видела. Вот, я была там тоже в других странах, там вот и в Турции, и на Бали, и нигде такой чистоты воды я не видела. При этом море, оно очень тёплое. И посещаю различные места. Это моя там четвёртая экскурсия. Вроде страна маленькая, а посмотреть очень много всего. И каждый день, так как я здесь нахожусь 10 дней, каждый день я узнаю что-то новое. И для меня это очень полезно. Плюс я приехала сюда с дочкой, она у меня тоже разносторонне развивается. Где рыбку ели, расскажи. Рыбное хозяйство. Ага, рыбное хозяйство. Понравилось тебе там? Да. А что тебе понравилось? Рыба. Рыба. А в пещере как было, расскажи. Мне не понравилось. Чё ты? А почему? Не понравилось. Почему не понравилось? Страшно там. А что нравится именно? Море, может быть? Море, бассейн и детская комната. Иахьатәи агәаҭарақәа раан аԥҟарақәа еилазгоз уаҩ дҳақәымшәеит, зегьы ирыцын иахәҭаз ашәҟәқәа. Анаҩсан, ҳамҩа хан Афон Ҿыцтәи аҳаԥахьы, араҟа ауаа рацәан, аха бжеиҳан иуԥылоз хаҭалатәи аныҟәарақәа аазхәоз ракәын. Ашә уахьааҩнало сабрадада аҩналара шыҟамлозы, аинформациа кыдуп, ирацәоуп аҭыԥаны иаахәаны изҿазҵозгьы. Аха иазгәаҭатәуп ианыҩнало зегьыҵәҟьа ишырҿам, аҳаԥы аусзуҩцәа асабрада аныҟәгара дҵаны ирзықәыргылаӡом, избан акәзар, уи ԥшьгарак аҳасаб ала ауп ишыҟоу. Аныҟәаратә гәыԥқәа рымҩаԥгаҩцәа иахәҭаз ашәҟәқәа рымоу ирымаму гәарҭеит аспециалистцәа, аха измамыз уаҩ дҳақәымшәеит, абеиџьыкқәа рыцын. Аԥсны атуризм аминистр атуристтә усура ахлаԥшра аҭаразы аҟәша аспециалистцәа мчыбжьык ахь знык имҩаԥыргоит ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа. Аԥсны атуризм азы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц иажәақәа рыла, арҭ агәаҭарақәа ирыбзоураны Аԥсны еиҳа изҭаауа атуристтә обиектқәа деилнаркаауеит, уи адагьы урҭ рымҩаԥгаҩцәа ҟазарыла рус ишазнеиуа, аттестациа рымоу ирымаму азы адырра рынаҭоит. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥысит ахәыҷтәы театртә студиа «Нарҭ» ахьаҵаҩцәа ралԥшаара иазкыз аусмҩаԥгатә. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аԥсуа драматә театр азал хәыҷаҿ ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа ажиури идырбараны иҟоу рықәгылара маҷқәа рҽырзыҟарҵоит. Аӡәы дзыԥхьараны иҟоу ажәеинраалақәа лгәалалыршәоит, даҽаӡәы еиҳа гәаҭала иӷәӷәоу дазыԥшуп лықәгылара аамҭа анааиуа. Ажәакала, рызегьы ирымоуп алшара рҟазара аарԥшразы. Зынӡа ахәыҷқәа ашәара аҭахӡам, избанзар ҳазегь ара иҟоу аҟазарауаа ҳауп, шәҩызцәа ҳауп, шәани шәаби рҩызцәа ҳауп, убри азын ишәылоу, ҳаншәацәажәо, адҵақәа ишәаҳҭо зегьы шәымшәаӡакәа, зегьы ҳшәырба. Расида Лакәатааԥҳа аашықәса лхыҵуеит. Иахьа лара ажиури ирызлырхиеит ажәеинраалақәеи ашәақәеи. Сара исҭахын ахәмарра, исҭахуп абра сықәгыланы сыхәмарра. Бзиа избоит атеатр, аҩны сара, мама, зегьы санацәа, сабацәа зегьы ирсырбоит атеатр. Аманда Амҷԥҳа лакәзар, уажәнатә ажәеинраалақәа лыҩуеит. Уи аиҳагьы илџьушьаша, дыхәмаруеит, ахымааи аԥхьарцеи еилырҳәоит, иара убас дагьыкәашоит. Саломеиа Ламиаԥҳа аԥшьбатәи акласс аҿы дтәоуп. Атеатр асценахь ацәырҵра лҭахижьҭеи акрааҵуеит. Ари аҩыза алшара ларгьы илымоуп иахьа. Сара бзиа избоит ианықәгыло, убри срыхәаԥшуеит, иара есымша арахь саауеит, бзиа избоит арахь аара. Есышықәса аҵара шықәса алагамҭазы Аԥсуа театр ахәыҷтәы студиа Нарҭгьы алԥшаарақәа мҩаԥнагоит. Иахьа иаҳҭааит 12-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа, урҭ зегьы даара ибзианы аԥсшәа рдыруеит, акәашара, ашәаҳәара бзиа рбоит, иара актиортә занааҭ рхы аладырхәыр рҭахуп. Алԥшаарақәа рылҵшәа рылаҳәахоит ажиури еилацәажәаны ианырыӡбалак ашьҭахь. Абраҟагьы умҳәар залшом, ахәыҷтәы студиа Нарҭ анапхгаҩцәа аԥсуа бызшәа азҿлымҳара ӷәӷәа шарҭо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа спортсмен Русҭам Амԥар иҽалаирхәраны дыҟоуп цәыббрамза 17 рзы Ниу-Иорк имҩаԥысраны иҟоу, зхы иақәиҭу ақәԥаразы Beat the Streets захьӡу атурнир. Ҳаспортсмен излазгәеиҭо ала, ари Америка зегь раасҭа иалкаау акоммерциатә турнирны иԥхьаӡоуп. Аиндаҭлара ахәаԥшыҩцәа алахәӡам. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны феиԥыларак мҩаԥысуеит. Русҭам Амԥар ауарҳалаҿы диқәшәоит Америкатәи еизго акоманда аԥхьагылаҩ Џьек Миуллер. Русҭам Амԥар зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, аҿар рыбжьара Урыстәыла аԥхьахә занашьоу, адунеи ахраҿы иаԥсахахьоу, аҿар рыбжьара адунеи Европеи раԥхьахәқәа згахьоу Иван Иарыгин игран-при иаиааихьоу ҳәа дыԥхьаӡоуп. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ашәшьы хылоит уахынлеи, иара убас ашьыжь аҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Уахынла 17-22, ҽынла 24-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.